ũũngamĩi wa sivitalĩ wa Mama Lucy Kibaki kwa vinya mũnene nĩwaleana na ũneeni wa mũyũmbe wa Embakasi ũmĩlonĩ wa sua Babu Owino wa kana amwaitũ metethekea nthĩ sivitalĩnĩ ũsu na kana sivitalĩ ũsu wendee naĩ kĩũiiti. Ũũngamĩi ũyũ nĩwanany'a ndeto isu na ta sya kwelelũkya andũ sya ũvũngũ na itaĩlĩte kũneenwa. Mayasya kũu nĩ kũvũthĩĩsya ũthũkũmi wa athũkũmi ala meyumĩtye kũthũkũma awau mbee wa 2000 kĩla mũthenya sivitalĩnĩ ũsu. Mwaka Mweũ nũkũtũelesya. Ĩtina wa mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Embakasi ũmĩlonĩ wa sua Babu Owino kũweta kana sivitalĩ wa Mama Lucy ta wĩthĩĩtwe na kĩko kingĩ, ũndũ ũmwe na amwaitũ kũtethekea nthĩ, yu ũtongoi wa sivitalĩ ũũ nĩwamũkũlya mũyũmbe ũũ kwĩtya ũekeo, na vala maweta kana ndeto ithi siina ũw'o ona vanini. Strongly condemn those allegations in the clearest and most unequivocal terms. The claims are misleading, inaccurate, and unfairly portray this facility as incapable of delivering safe and dignified care. Such statements not only misinform the public but also undermine the commitment of healthcare professionals who serve thousands of residents daily. Cleanliness should not come up because this hospital's level of cleanliness is on a different level. Sisi kama bodi, vile umesikia mwenyekiti amesema, tutachukua hatua kali za kisheria ndio uache hii tabia ya kuharibia hospitali ya Mama Lucy jina. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakũlya mũyũmbe ũũ kũvetanga ũteti maũndũnĩ ma ũima wa mwĩĩ na vala mamũtũla mũtĩ kwa kwenda kũlikya ũthũkũmi wa sivitalĩ ĩno nthĩnĩ wa ũteti wake wa kũmantha kĩvĩla kya ũngavana kaũntinĩ ya Ilovi. We are urging leaders to refrain from politicizing critical health matters. Public health institutions must not be used as platforms for political contestation, particularly where statements risk creating unnecessary panic. Ya mwisho nikuambie, Babu Owino, wacha kufanya siasa na kufanya na kutafuta umaarufu wa kisiasa na mambo ya maisha ya watu. Babu Owino, ni siasa unataka, na hatutakubali ukuje upige siasa na hospitali. Sasa kama unataka kiti ya gavana, wewe ndio ukatafute na njia zako, juu hawa ni wagonjwa. Wakikufa utachaguliwa na nani? Kavindanĩ kau, ũtongoi wa sivitalĩ ĩno nĩwakathĩa matambya ala silikalĩ ya kaũnti ya Ilovi yosete kũĩkĩĩthya kana ũiiti sivitalĩnĩ ĩno nĩwatwaiwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, na ene nthĩ kũtetheka kavindanĩ kala matambũka kũkwata ũiiti. Since the assumption of office by His Excellency Governor Sakaja, the hospital has undergone significant administrative reforms, including transition to a CEO-led management under our current CEO, Frederick Obwanda. These reforms have strengthened governance, improved staff morale, and ensured timely payment of personnel, all of which directly contribute to improved patient outcomes. Si yeye, Sakaja pamoja na bodi yetu ya Mama Lucy, tunasaidia sana kusukuma ku make sure kwamba pesa ya SHA inafika Mama Lucy. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto na Waziri wa Afya sababu pesa inafika. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.